Hele nō hoʻi a ʻo ke kāne kēia o ka hānai a kāua. ʻEā, ola nō hoʻi nā iwi. He keu kēia a ke kāma, kanaka maikaʻi a kāua nō i ʻike akula. Ia manawa, ua pane maila nō hoʻi kāna wahine, ʻo ia ʻo Kaʻawaloa, i ke kāne iā Kainaliu i ka ʻī ʻana aku. ʻAe, he ʻoiaʻiʻo ia āu e ʻōlelo maila e ke kāne, a hoʻokahi nō pilikia nui o kēia a kāua e ʻike nei, ʻo ia nō ka lono ʻole o nā mākua. A pehea lā kāua e hānai, i ʻole e ili mai nā hoʻohewa ʻana a Kona lāua ʻo Hualalai ma luna o kāua? Pane akula ke kāne ʻo Kali, ʻo Kainaliu i ka wahine iā Kaʻawaloa i ka ʻōlelo ʻana aku. Eia koʻu manaʻo, e ka wahine, e hoʻouna au iā Kahaluʻu, kuʻu kaikuahine, e piʻi no kahi o nā aliʻi i ka lā ʻapōpō, no kēia mea a kāua e kamaʻilio nei, me nā ʻōlelo kūpono e hoʻākāka ai i mua o lāua no nā mea e pili ana i kā kāua hānai iā Keauhou. Ma hope iho o ka pau ʻana o kā lāua kūkākūkā ʻana, ua hele akula ʻo Kainaliu a kauoha akula i ko lāua mau kānaka. Kālua ka puaʻa, ka ʻīlio, a me ka moa, ka iʻa a me nā meaʻai nō a pau o ia wā. ʻEmo ʻole nō hoʻi, ua moʻa kēia mau mea a pau, puaʻi ka imu, a pau i ka hoʻoponopono i luna o ka papa ʻaina. I ka mākaukau ʻana o kēia mau meaʻai, ia manawa, ua hōʻea maila ʻo Keauhou me kona kōkoʻolua pili o ia mau lā ʻauʻau kai a hōʻā i mua o nā kahu hānai. Ua hoʻomākaukau ʻia nā mea pāʻina a hāʻule ihola lāua haupa i nā mea i hoʻomākaukau ʻia i mua o lāua, a ʻo lāua wale nō ia e ʻai lā. I ka wā i pau ai kā lāua pāʻina ʻana, ua hōʻea akula nō ke kaikamahine o ka ʻēleu, ʻo ia ʻo Keauhou, i kona hoa ʻai iā Kailua i ka ʻī ʻana aku, ʻEā, pehea mai ʻoe e kuʻu hoa heʻenalu o ka maka honu? Ua ʻai ihola kāua i nā kuhina kuhinia o ka ʻiʻo puaʻa a me ka ʻiʻo ʻīlio, me nā mea nō hoʻi a pau i hoʻomākaukau ʻia na kāua. No laila, ʻeā, ke kau maila ke kaumaha a ka pōluluhi maka hiamoe ma luna o koʻu mau maka. A ua makemake wau lā e hōʻoluʻolu a e hoʻokō aku i ka makemake a oʻu mau maka e hana nei. Pehea lā ʻoe, ʻaʻole anei hoʻi e hiki ana i kou mau maka ke hōʻoluʻolu pū e like me koʻu? I ia manawa, pane akula ʻo Kailua, ʻAe, ʻo koʻu mau wahi maka no kahi lā i loaʻa maila ia haʻawina e like me kou. He aha lā hoʻi? O, he aha lā auaneʻi hoʻi? Inā he makemake ko ke aliʻi wahine e hōʻoluʻolu i ka maka, e hoʻi nō hoʻi paha e hōʻoluʻolu. ʻAe, wahi a Keauhou a hoʻomau akula i kāna ʻōlelo ʻana. A pehea kā hoʻi ʻoe? Kainō hoʻi, a hoʻi au e hōʻoluʻolu, a ʻo ʻoe pū nō hoʻi kekahi e hoʻi mai e hōʻoluʻolu i kou mau maka. He aha ihola auaneʻi ka waiwai o kou noho hoʻokahi wale ʻana iho nō? A hoʻi kā hoʻi wau e hōʻoluʻolu a hoʻopūpū ihola ʻoe i kou papa heʻenalu ma hope nei. No laila, ʻeā, aia kāua hoʻololoīāhili wale ana nō i ka makemake a ko kāua mau maka. E hoʻi aʻe ko kāua hōʻoluʻolu. ʻAʻole nō hoʻi kēia i manaʻo aʻe nei e hoʻopūpū iho i koʻu wahi papa. Ua manaʻo aʻe nei hoʻi wau, aia a mākaukau ke aliʻi wahine no ka hoʻi ʻana e hōʻoluʻolu, a laila hoʻi ou pāwahi leo aku iā ʻoe e ke aliʻi wahine. Nani hoʻi ia, ʻeā? Ua puka maila ka huaʻōlelo ʻo ke ola mai ʻoe mai e ke aliʻi wahine, ʻaʻohe aʻu hōʻole ʻana aku i kou makemake, he hoʻokō wale aku nō paha kēia i kou leo. Iā lāua nei i hoʻi aku ai a hāʻule akula no kahi hōʻoluʻolu i luna o ka nuʻa moena, nā ʻaʻahu kapa paʻupaʻu, a hāʻule akula lāua hōʻoluʻolu, makemake a ko lāua mau maka me ka maopopo ʻole i ka mea kākau. Ma ia wahi aku, no ka mea, hāpala pōʻele akula ka makasila a ka mea kaokao. Ma kēia wahi, e ka mea heluhelu, e waiho kāua no nā uʻi e hiʻolani ana i kai moe kapu o Nuʻumealani. A e huli aʻe kāua a nānā no nā kūpuna o Kailua, ʻo ia ʻo Kaeakeakua a me Kamakahonu. Ia hele ʻana aʻe o ka lā, a kūpono i ka lolo, ua ulu aʻela ka haʻohaʻo iā lāua no ka hoʻi ʻole aku o ko lāua hāpuʻu, wā maʻamau no kona pāʻina o ia lā. Ua nīnau akula ʻo Kamakahonu iā Kaeakeakua, Pehea lā kou manaʻo no ka hāpuʻu a kāua? E lā ʻo ia i hea? Ke kūpono aʻe nei ka lā i ka lolo, ʻaʻole naʻe ona hoʻi mai. Ia wā i pane aku ai ʻo Kaeakeakua iā Kamakahonu i ka ʻī ʻana aku, He ʻoiʻiʻo hoʻi ia hoʻohuoi ʻana ou. He haʻo wale nō hoʻi kēia hele ʻana ona. ʻO ka hele kā ia a pau ka wā kūpono, e pono paha e hele ʻoe e huli iā ia. E lā ʻo ia i hea? Ua ʻae akula nō hoʻi kāna kāne ʻo Kamakahonu e hele e huli iā Kailua, no ka mea, ke pao mai nei nā aliʻi a me nā kamalei ʻē aʻe i ka hoʻi mai, a he poʻe kākaʻikahi wale nō koe. Ia wā, ʻo kona kū aʻela nō ia a hele akula e huli. Iā ia nei naʻe e hele nei, ke nīnau lā ʻo ia i nā poʻe hoʻi mai mai ka heʻenalu mai, ʻo ka pane, ʻaʻole lākou i ʻike, ai lā ʻo ia i hea kahi i hele ai. Pēlā kai nei nīnau hele ʻana a ka hope loa o ka poʻe e hoʻi mai ana. He wahi kuapuʻu kēia, ʻo ia ʻo Puapuaʻa. Ua nīnau koke akula ʻo ua ʻo Kamakahonu i ua wahi kuapuʻu lā. ʻAʻole anei ʻoe i ʻike mai nei i kuʻu hānai, he keiki ʻōpiopio kanaka uʻi, Kailua kona inoa? Kā! He nui nō nā keiki ʻōpiopio aʻu i ʻike mai nei, ʻaʻole naʻe he uʻi e like me kāu e ʻōlelo mai nei iaʻu. Akā, hoʻokahi naʻe keiki uʻi o kaʻu ʻike ʻana aku nei e heʻe ana i ka lala, wahi a ua ʻo Puapuaʻa, a hoʻomau akula i kāna ʻōlelo ʻana aku me ka nīnau ʻana aku. He keiki anei ia me ka malo pua kai a me ka papa lōʻihi, ʻo ia anei ua keiki lā? No kēia nīnau ʻana mai a ua wahi kuapuʻu nei, ʻo ia ʻo Puapuaʻa iā Kamakahonu, ua hoʻomālamalama ʻia aʻela kona noʻonoʻo a maopopo ihola iā ia. ʻO ia nō kāna moʻopuna, ua ʻae akula ʻo ia i ka nīnau a kahi kuapuʻu a Puapuaʻa. I ka ʻōlelo ʻana aku, ʻO ia ua kamalei nei aʻu e huli nei. Ia manawa, ua hahaʻi akula ʻo Puapuaʻa i ka moʻolelo o ko lākou pae pū ʻana i ka nalu a hiki i kona wahi i ʻō ʻia ai no lalo o ka hohonu o ke kai. A i kona ea ʻana aʻe, ua lilo loa lāua no ka muku a me ka lala. A haʻi pū akula nō hoʻi ua wahi kuapuʻu nei, he kaikamahine uʻi kona hoa heʻenalu, a he pāʻū paʻipaʻi kukui kona pāʻū. A he uʻi ko kēia kēlā kaikamahine i hiki ʻole i ka uʻi o kekahi uʻi ke launa ke lihi launa aku i kona uʻi. Ua manaʻo au ua pae loa lāua no ka ʻiliʻili nehe o Kainalu, Kainaliu. Ka pau ʻana o kēia hahaʻi ʻana mai a Puapuaʻa, ʻakahi nō a maopopo iā Kamakahonu kahi i hele ʻauana ai kāna hānai. A hāʻawi akula ʻo ia i kona ʻanoʻai i kahi kuapuʻu, a huli aʻela kona alo no ka huli hele ʻana ma nā lae kahakai a hiki aku ai, e hiki aku ai i Kainaliu. Ma kēia hele huli ʻana a ua Kamakahonu nei, ua maopopo loa ihola iā ia ke alahele e hiki ai ke loaʻa kāna moʻopuna, ʻoiai, iā ia e hele nei ma ke kuamoʻo, Ua ʻike akula ʻo ia i ke ānuenue wāwae ʻekekeʻi e kū pono ana i Kainaliu, no ka mea, ʻo ia nō ka hōʻailona o kāna moʻopuna, a ʻike pū akula nō ʻo ia i ka lua o ke ānuenue he piʻo lua kālai. A na kēia mau hōʻailona i hōʻike mai, aia kāna moʻopuna i Kainaliu, kahi i noho ai. I ka maopopo ʻana iā Kamakahonu kahi i noho ai ʻo kāna moʻopuna, ua huli aʻela ʻo ia a hoʻi akula no ko, ko lāua wahi. A loaʻa akula nō hoʻi ʻo Kaiakeakua e noho mai ana nō me ka manaʻo kaumaha no kā lāua moʻo. Ua nīnau maila ua ʻo Kaiakeakua i ke kāne iā Kamakahonu, Pehea kāu huakaʻi o ka hele ʻana aku nei e huli i ke kama a kāua? Pane akula ʻo Kamakahonu i ka nīnau a kāna wahine a Kaiakeakua. Ua loaʻa aku nei iaʻu ka moʻopuna a kāua, aia lā i Kainaliu, kahi i noho ai. ʻAʻole naʻe au i hui a kamaʻilio pū me ua hānai lā a kāua. Akā, ʻo ka hōʻailona kaʻu o ke ʻike ʻana aku nei, aia lā ke kū lā i Kainaliu. A ua manaʻo au, e aku nei paha lā i kahi o nā o nā kūpuna, me he mea lā, ua loaʻa i ka hānai a Kainaliu mā, ua lawe ʻia e ia no Kainaliu. Kai ke kū o ka hōʻailona o ka moʻo a kāua i laila. ʻAʻole ʻo ka hōʻailona wale nō o kā kāua hānai kaʻu o ka ʻike ʻana aku nei. Akā, ʻo ka hōʻailona nō kahi o ka hānai a ka a Kainaliu mā. No laila, ʻapōpō au e hele no Kainaliu, e nānā naʻe i nā haʻawina o kēia pō. Ia pō, ua pāpā ʻia awa ihola ʻo Kamakahonu i mua o kona mau ʻaumākua, e nīnau ana no kahi i noho ai kā lāua hānai. I ka wali ʻana o ka ʻawa, a kāheʻe ʻia i loko o ka ʻapu, a kū aʻela ka pūnohu i waenakonu o ka ʻapu ʻawa. Ia manawa, pule ihola ʻo ia i kēia pule. E ke Akua i Nuʻumealani, i kūkulu o Kahikikū, Kahikimoa, moe iā Hawaii, Kamawaewae, wāwā ke Akua i ka pō, pō nui hoʻolakolako, lako ke Akua i ka ʻai a me ka iʻa. He ui, he nīnau no ka pulapula haku o kākou, ʻo Kailua, kama a Kona, ua nalowale. ʻO kū i uka, ʻo kū i kai, e kama a Hinaulupō, hiki iaʻu, hiki i ka moʻo a kākou. ʻEliʻelikapu, ʻeliʻelinoa, ʻāmama, ua noa. I ka ʻāmama ʻana aʻe o kēia pule a Kamakahonu, a iā ia i nānā iho ai iā loko o ka ʻapu ʻawa, aia hoʻi, ʻike ihola ʻo ia, he ʻelua ʻōpū pūnohu e kū ana ma ka ʻaoʻao hikina o ka ʻapu ʻawa. ʻAkahi nō a maopopo leʻa iā ia, ua hoʻāo kā lāua hānai me ka wahine. A ʻo ka nīnau nui āna e nīnau ana iā ia iho, ʻo wai lā nei wahine a kā lāua hānai o ka hoʻāo ʻana? Akā, nāu a me aʻu, e ka mea heluhelu, ua ʻike kāua nō lāua, aia lāua ke hiʻolani lā me Niolopua. Ua inu aʻela ʻo Kamakahonu i ka i ka ʻawa o loko o ka ʻapu a pau. Hoʻokomo maila ka ʻiʻo puaʻa me ka mikipoe. ʻAʻole i liʻuliʻu ia kāmau ʻana aku, ua ʻoki maila ka ʻona o ka ʻawa a a hāʻule akula ʻo ia, hiamoe. Iā ia e moe ana, ʻike aku nei kona ʻuhane i ka pae ʻana mai o kēia mau iʻa nui ʻehā a kapalili ana i kaha one. Ua miki akula kona ʻuhane a huki maila no kahi maloʻo. I ʻalawa i ʻalawa aʻe ka hana a kona ʻuhane, aia hoʻi ua ʻike akula ʻo ia i ka ʻuhane a kāna hānai e kū mai ana i mua ona me kekahi kaikamahine uʻi āna. Kahi kaikamahine uʻi āna i ʻike ʻole ai ma ia wahi iho o ia mau lā. Ia manawa, pane maila ʻuhane o ka hānai āna iā ia i ka, i ka ʻōlelo ʻana mai. ʻO kēia mau iʻa lā ʻehā, he akakū ia no kā māua mau hāpuʻu me nei. Ka inoa o kēia mau iʻa, ʻo ia nō ʻo He Ulua. He iʻa ka papa no ka moku.